Hello, noj qab nyob zoo tuaj pub rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov kws hlub tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Kuv yog kwv txhiaj Nuam Nyaj ntawm suab Cawm Dlim. Zoo sab kawg nkaus lawm kws rov qab tuaj ntsib mej txhua leej txhua tug. Tsis hais peb cov kwv tij neej tsa kws nyob rau sab Los Tsuas teb, Thaib teb los mus rau Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, Faab Kis teb, Faab Kis qaab teb, Australia, Yelamas, Canada hab teb chaws Amelikas. Zoo sab thov tog txais peb txhua leej txhua tug lug koom rau suab Cawm Dlim lub sij hawm hov no hab. Mas peb saab Asia xws le kws teb chaws Los Tsuas, Thaib teb los mus rau Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, mej taab tom npaaj yuav moog pe hawm Vaajtswv yom. Nub nua yog nub kws pe hawm Vaajtswv. Peb cov kws nyob rau saab teb chaws Canada rau Amelikas lug rau Faab Kis yom, Faab Kis mas tej zag tseem ntxub ntxub rau mej, tab sis mas pig kig peb los maam ho pe hawm Vaajtswv. Es zoo sab kawg nkaus le kws Vaajtswv pub rau peb rov qaab lug sim ntsib sim txoos ua ib ke. Thov Vaajtswv foom koob moob zoo pub rau mej txhua leej txhua tug. Kuv kuj tsis ntseeg tas tau plag xwb kuj rov qaab txug caij kws peb pe hawm Vaajtswv lawm. Kuv muab xaav txug lub sij hawm mas caag yuav moog moog ceev taag npaum le. Tau plag tau plag yog nub kws pe hawm Vaajtswv. Ib txha mej cov kws tsis nyam pe hawm Vaajtswv ces tsis quav ntsej ntaab ntws dlaab tsi yom. Tab sis cov kws ho nyam moog pe hawm Vaajtswv kuj tog tsis taug. Tab sis peb ua neej nyob rau lub nplaj teb hov no kuv paub tau tas lub sij hawm moog ceev kawg nkaus le. Thov Vaajtswv foom koob moob zoo pub rau peb txhua leej txhua tug, tsis hais cov kws nyob rau saab teb chaws Nplog lug rau Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, Faab Kis teb, Faab Kis qaab teb, Australia, Yelamas, Canada hab teb chaws Amelikas. Thov Vaajtswv tsom kwm coj nrug peb sab qhov dlawg rau kev pe hawm Vaajtswv nub nua lossis pig kig ib txha le maam pe hawm Vaajtswv hab mas zoo sab kawg nkaus le. Zoo sab thov tog txais peb txhua leej txhua tug, txawm yog peb muaj ob peb leeg nyob rau huv nuav xwb los kuv ntseeg tau tas ib plag nyab mej yuav lug coob zog yom. Mej ib txha ces ho pe hawm Vaajtswv ntxuv lawm, no ces taam sim no mej taab tom yuav moog pe hawm Vaajtswv. Tab sis mej ib txha kuj pe hawm Vaajtswv lig zog le kws 9 moos 10 moos tej ntawd no ces mej koom nrug kuv los tau hab. Thov Vaajtswv paab peb, txhawb peb sawv dlawg tus dlaag tus zug hab. Kuv pum tau has tas ua Vaajtswv tsaug kws tam nim nuav yog ib tam kws yooj yim kawg nkaus le lawm. Txawm yog muaj muaj kaab mob, muaj muaj ntau yaam nyob rau huv lub nplaj teb hov nim nuav los ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rau peb tau lug kawm Vaajtswv txuj lug nyob rau huv internet, nyob rau huv Facebook, YouTube tej nuav mas qhov nuav yog ib qho kws kuv zoo sab kawg nkaus le. Es zoo sab thov tog txais mej txhua leej txhua tug lug noog peb suab Cawm Dlim hab ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj pub kuv khov kho rov qaab muaj zug tuaj, kuj tsis tau zoo le tug qub, tab sis kuv ntseeg tau tas Vaajtswv yog tug zoo. Vaajtswv pam xeeb tsim yug lug ua neej nyob rau lub nplaj teb hab nws yeej paub tas yug lub neej, yug txuj kev kws ua neej nyob rau lub nplaj teb nuav yuav nyob txug txij twg. Peb yeej meem rau sab ntso ua Vaajtswv tes lej tes num, kuv qha pub rau mej tas tsis txhob qaug zug. Txawm yog yug ib leeg hab yug tsev tuab neeg nyob rau thaaj chaw twg los kuv xaav kuas mej siv sij hawm lug moog pe hawm Vaajtswv. Mej ib txha muaj muaj mob es mej tuaj koom tsis tau pawg ntseeg txuj kev pe hawm Vaajtswv los kuv xaav qha pub rau mej has tas mej tsev tuab neeg pe hawm Vaajtswv tom tsev los yeej tau kawg nkaus. Es hu yug tsev tuab neeg lug, muab Vaajtswv txuj lug me ntsis coj lug qha pub rau yug tsev tuab neeg. Kuv ntseeg tau tas peb ntseeg Vaajtswv tau kaum tawm xyoo 20 tawm xyoo no es peb muab tsis tau Vaaj Lug Kub pub rau peb tsev tuab neeg mas kuv tas phuj dlhau lawm, lossis peb twb tsis paub thov Vaajtswv mas kuv ntseeg tau tas yug xob moog has tas yug yog ib tug ntseeg txaaj muag, txaaj muag. Nub nua kuv has no mas tsis yog tas kuv has tawm tsaam mej ib txha os, tab sis kuv yeej has tag tag. Yog yug ua yug lub neej ntseeg Vaajtswv lug tau kaum tawm xyoo 20 tawm xyoo no yug twb tsis paub thov Vaajtswv, yug tseem txaaj muag thov Vaajtswv, yug tseem txaaj muag nyeem Vaajtswv txuj lug, yug tseem txaaj muag qha yug tsev tuab neeg ces kuv ntseeg tau tas sov lub neej ntseeg Vaajtswv, koj tas koj ntseeg sov kuv puas ntseeg hab. Yog le ntawd peb tsim nyog ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rau peb txhua leej txhua tug mas ua ntej kws peb yuav kawm Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa ua ib ke hov ntawm nuav, ca peb lug koom sab koom ntsws thov Vaajtswv paab. Mej coob leej ntau tug kuj has tuaj rau kuv tas xib fwb, peb ntsib tej kev nyuaj sab ntxhuv plawv, peb qaug zug rau kev ua Vaajtswv tes dlej tes num. Tsis taag le ntawd xwb, peb raug dlaab Ntxwg Nyoog tsim txom, muaj ntau ntau yam, muaj kab mob kev nkeeg, cov kws ho raug cov COVID 19 ho nuav peb sab teb chaws nuav los tseem raug quas qeeg le. Cov kws yug tug hlub, cov le tso yug tseg lawm los muaj, es ntau ntau yam. Peb ncu txug cov kws ho ntsib tej kev nyuaj sab ntxhub plaws zoo li nuav. Es coj peb lug koom sab koom ntsws thov Vaajtswv ob peb lus yom. Ua ntej kws peb kawm Vaajtswv txuj lug. Tus Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm nuav, peb thov qhuas koj hab ua koj tsaug koj pub rau peb nyob ib lub lim tam rov qaab pum yog nub kws pe hawm koj rua ntau ntau lub teb chaws xws le kws Los Tsuas teb, Thaib teb, lug moog rua Nyab Laaj teb, Suav teb, Maaj teb. Es Vaajtswv e, puab taab tom yuav npaaj sab taag kis sawv ntxuv nuav moog pe hawm koj. Peb cov kws nyob rua saab teb chaws kws peb ho yuav pw tsaug zug, es taag kis peb le maam ho pe hawm koj los nyob thov koj foom koob moov zoo rua peb txhua leej txhua tug, kuas tau txais koj txuj koob txuj moo, peb yuav nyam pe hawm koj lub sij hawm twg los peb thov ua koj tsaug kws koj pub txuj kev cai ywj pheej pub rua peb kws nwg nuav peb tsi ntsib tej kev tsim txom los ua lim ham pub rua peb lawm. Qee leej qee tug tseem ntsib tej kev tsim txom xws le kws ncu txug cov kws nyob rua saab cob tsib teb chaws, luag tseem tuaj ntaus yug hub tsev, luag tseem tuaj kws nwg nuav muab yug tej vaaj tej tsev rhuav pov tseg, ua cuag le kws yug tsi yog tuab neeg. Tej nkuaj npua qa npaum ntawd puab twb tsi rhuav, tab sis puab rhuav koj lub tuam tsev, puab rhuav koj cov tuab neeg. Nyob thov koj hlub, koj paab koj cawm, es nyob ntseeg ntag puab lub kua muag poob, puab hu ntuj quas lawg, puab lub suab tub nrov moog txug koj. Es thov koj yog tug Tswv kws ncaaj nceeg, thov koj paab koj cov me nyuam kws nyob rua lub nplaj teb nuav kws raug tej kev los ua lim ham tsim txom ntau, ua saib tsi taug. Nyob paub tas koj lug rua lub nplaj teb nuav qhov kws koj txaaj muag tshaaj yog koj tsaav tuab neeg tawm tsaam koj, muab koj tua pov tseg dlai sau tug noov khaub lig. Koj ua ib sab tuag yog tuag theej koj tsaav tuab neeg. Ua koj tsaug kws koj ca le pub peb tau txuj koob moov kws dlhau lug ua koj tsaav tuab neeg, lug hov ntawm koj tug tub Tswv Yexus es peb tau lug ua koj cov me nyuam. Nub nuav thov koj paab peb yuav kawm koj txuj lug, thov koj coj nrug peb kuas peb tau txais koj tug ntsuj plig kaav taag nrho peb lub sab lub ntsws, es kuas peb txawj ua lub neej rua koj tau ntsej tau muag. Thov koj pub kuas peb xob qaug zug rua koj txuj kev ntseeg. Es nyob taij koob thov moov hov ntawm koj nuav peb yuav kawm koj txuj lug nuav, meej xav tuav Tswv Yexus lub npe thov tej nuav. Amees. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub hab tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, nub nuav kuv xaav muab Vaajtswv txuj lug lub ntsab lug kws kuv tis mas kuv has le nuav has tas, tug ntseeg lub neej kws tsi qaug zug. Tug ntseeg lub neej kws tsi qaug zug. Yog yaam kuv txhad le muab zaaj nuav coj lug qha pub rua peb. Muaj ntau zag peb lub neej ntseeg Vaajtswv peb ca le tsi to taub has tas yog vim le caag, yog tim dlaab tsi ua rua naj nwj nuav peb txuj kev ntseeg ca le tsaug muag zuj quas zug, Vaajtswv tej lej tej num los zoo le yug ca le tsi xaav ua pe hawm Vaajtswv los yug ca le tsi xaav moog pe hawm Vaajtswv, zoo le txhua yaam ua rua yug ca le qaug zug taag. Tsi yog saab ntsuj plig qaug zug xwb, saab nqaj tawv los qaug quas rhi zoo le kws ua dlaab tsi los zoo le yug tsi tuaj zug, tsi muaj leej twg txhawb yug zug, ua caag nyob nyob ib lub lim tam yug xaav tas ntshe yug moog rua tom tuam tsev yuav txhawb yug zug no los ua caag moog txug tom tuam tsev los tej thawj coj qaug dlaab qaug dle ua laam zoo le laam tau laam npaaj laam tau laam ua, ua rua yug ca le tsi tuaj zug hlo le. Qhov nuav yog qhov kws kuv muab saib mas yog peb muaj ib tug kaab mob kws nyob rua saab ntsuj plig es kuv qha pub rua mej has tas ntawm Tswv Yexus lub npe peb ca le tuav Tswv Yexus lub npe, ntab tug dlaab tub nkeeg, ntab tug dlaab qaug zug ntawm koj ko kuas tsib tawm hov ntawm koj tug kheej tam sim no moog, tsib tawm hov ntawm pawg ntseeg moog. Nub nuav kuv pum tau has tas qhov kws ua rua peb ca le tsi tuaj zug rua Vaajtswv sab, yog peb ca dlaab Ntxwg Nyoog ua tug kaav, ua tug tswj peb, ua tug kws tawm tsaam peb, ua rua peb saab nqaj tawv los ua rua peb qaug zug, ua rua saab ntsuj plig los peb qaug zug. Peb cov xwb fwb los tuab yaam, peb cov thawj coj los tuab yaam, peb tsi ca Vaajtswv tug ntsuj plig txhawb peb kaav peb ua peb lub neej kuas tuaj zug npho, cov tswv cuab saib peb los kuas puab suav dlawg tuaj zug npo rau Vajtswv sab. Peb cia li qaug qua dle ua txhua yam txhua tsav no li no zoo li peb sawv dlawg tsaug zug tas. Thov txim ntau tab sis tej zag me tas xib fwb lawm peb pawg ntseeg sis tseem kub sab quas lug. Ua Vajtswv tsaug kws peb pawg ntseeg tseem kub sab quas lug. Tab sis kuv qha pub rau cov kws qaug zug zuj zis, cia li tsaug zug, tsaug zug rau sab ntsuj plig hab tsaug zug rau sab nqaj tawv. Qhov nuav yog qhov kws kuv xaav kuas peb tsim nyog lug thov Vaajtswv tag tag lug moog tawm tsaam tug dlaab ntxwg nyoog kws ua rau peb qaug zug. Yog li ntawd, zaaj kws kuv xaav muab qha pub rau peb nub nua yog kuv has txug tas tug ntseeg lub neej kws tsi qaug zug. Tsim nyog peb yuav ua peb lub neej, tug ntseeg kws peb tsi paub qaug zug yog yuav ua le caag mas? Na, yuav ua le caag mas? Mathais tshooj 7 nqai 7 rau nqai 8, kuv yuav qha tsi taag zaaj nuav tab sis mas kuv yuav muab ua ntu ob rau peb sawv dlawg kawm lwm zag hab. Tab sis mas nws has le nuav, Mathais tshooj 7 nqai 7 rau nqai 8 mas nws has tas, mej thov mej txhaj yuav tau, mej nrhav mej txhaj yuav ntsib, mej khob, Vaajtswv txhaj yuav qheb qhov rooj rau mej. Rau qhov txhua tug kws thov yeej yuav tau, txhua tug kws nrhav yeej yuav ntsib, hab txhua tug kws khob, Vaajtswv yeej qheb qhov rooj rau nwg. Amen. Thawj lub ntsab lug kws peb kawm nuav yog peb yuav has txug tas tsim nyog peb lub neej kws ntawm ib tug ntseeg peb tsi pub kom peb qaug zug yog dlaab tsi. Vaajtswv tug me nyuam, tug ntseeg lub neej kws tsi paub qaug zug yog dlaab tsi. Vaajtswv txuj lug nuav qha pub rau peb ib, peb yuav tsum taij lossis thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu, es Vaajtswv txhaj le yuav pub rau peb. Nub nua kuv xaav qha pub rau peb txhua tug ntseeg, yog muaj ib tug tub txawg tub ntse lossis ib tug xib fwb mas nws has le nuav tas, yog peb thov tsi yog, Vaajtswv yuav tsi teb. Yog peb thov tsi yog lub sij hawm, Vaajtswv yuav has rau peb has tas ua sab ntev ib nyuag qeeb zog. Yog peb thov txhum lawm, Vaajtswv yuav has rau peb has tas ca kuas peb luj hlub. Tab sis yog peb thov yog sij hawm los zoo, hab koj ua tau zoo, Vaajtswv yuav tas yog lawm lauj, yog lawm lauj. Es peb ua peb lub neej tsi qaug zug, peb yuav tsum taij Vaajtswv tsi tseg tsi tu. Koj yog Vaajtswv ib tug me nyuam lawm, kuv ntseeg tau tas koj tsi txaj muag, yuav tsum thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu. Peb txha nws nuav peb qaug zug rau qhov koj thov zoo le kws, ua le kws mej ib txha tuaj has tuaj rau kuv has tas xib fwb, peb thov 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 20 tawm xyoo nuav zoo le tsi tau txais dlaab tsi le. Nub nua kuv xaav qha pub rau mej has tas, yog peb yuav ua peb lub neej kuas tsi paub qaug zug tes peb yuav tsum taij hab thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu. Ua ib tug me nyuam lawm, yug yeej tsi txaj muag thov ntawm yug nam yug txiv. Yog nws xaav tau dlaab tsi nws yuav tsum thov ntawm nws nam nws txiv. Tug me nyuam txuj kev thov ntawd peb ua nam ua txiv peb yeej paub has tas yaam dlaab tsi kws peb yuav muab rau tug me nyuam. Xws le kws yog cov me nyuam thov yeeb thov tshuaj thov phom thov rag lossis tej yaam kws tsi zoo, kuv ntseeg tau tas peb ua nam ua txiv yeej paub tas, yog koj thov yaam nuav mas ntshe tsi khwv ka, ntshe kuv ua nam ua txiv los kuv yuav pub tsi tau rau koj. Tab sis yog tug me nyuam paub thov na has tas thov mov noj, thov nyaj, thov ris tsho naav, thov yaam kws yuav paab tug me nyuam ntawd, kuv ntseeg tau tas peb ua nam ua txiv peb yeej pub rau nws, peb yeej pub rau nws xwb xwb le. Es yog le ntawd, Vaajtswv txuj lug 1 Yauhas tshooj 3 nqai 2 nws txhaj le tas, nwg nuav peb yog Vaajtswv cov me nyuam lawm, yog le, na yog, ces Mathais tshooj 7 nqai 11 has tas, peb Leej Txiv kws nyob sau ntuj yig fuab muab tej kws zoo kawg nkaus pub rau peb. Peb Vaaj Leej Txiv kws nyob sau ntuj ceeb tsheej no nws paub tas tej kws peb cheem tsum yog dlaab qhov tsi na. Nws yim fuab yuav paub has tas yuav muab yaam ntawd pub rau peb. Ntshe yog koj ca le tub nkeeg thov lawm xwb. Yog, ntshe yog koj ca le kws ua koj ca le tu sab rau Vaajtswv lawm xwb, Vaajtswv tsi tu sab rau koj. Hnub no kuv xav qha pub rau koj has tas, koj thov tsis tau hnub no los pig kis koj thov dlua, thov tsis tau pig kis los quas neeg thov, quas neeg thov tsis tau los quas nraus thov, quas nraus thov tsis tau los lwm lub a thiv yuav tsum thov. Thov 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 moog txug hnub kws peb ntsib peb tug Tswv Yexus, peb le maam tau txais los. Kuv ntseeg tau tas qhov ntawd yog qhov kws peb tug zug kws Vaajtswv xaav kuas peb ua. Yog hnub no kuv qha pub rau koj, yog koj pluag tswv yim koj ca le thov tswv yim ntawm Vaajtswv. Yog hnub no koj pluag tswv yim koj ca le thov tswv yim hov ntawm Vaajtswv. Yakaunpaus tshooj 1 nqe 5 tas tug kws pluag tswv yim ca le thov ntawm Vaajtswv, nwg yuav pub rua tug ntawd. Koj xob moog has rua koj tug kheej tas caag koj ruag ruag koj tsi muaj tswv yim, koj taaj taaj, koj ua tsi tau ib yaam dlaab tsi le. Vaajtswv pub rua peb ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav nyag muaj nyag ib lub tswv yim kev txawj kev ntse, nyag muaj nyag ib lub tswv yim khwv noj khwv haus. Kuv tau has rua coob leej ntau tug has tas Vaajtswv pub tswv yim rua kuv yog qhov kws ntshe tsuas yog qhov kws luag qha tau Vaajtswv txuj lug. Tab sis yuav ua ub ua no kuv tsi muaj tswv yim lawm, ua vaaj ua tsev, ua nyuag rooj nyuag tog, txuas nyuag ub nyuag no, kuv yog ib tug tuab neeg kws kuv pum tau has tas yog ua laus vauv lossis ua txiv tsev, yuav npaaj ub npaaj no rua yug tsev tuab neeg mas kuv txhawj. Nam xib fwb nyob nruab hlis xwb kuv tub tua tsi tau qab na. Rua qhov sov caag kuv yog ib tug txiv neej tab sis kuv rhab rhab yog, hab Vaajtswv tub tsim tej nam tsaj ntawd rua yug noj tab sis ua rua yug rhab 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 rhab. Thov txim ntau tab sis kuv tsi yog yuav ua huv saam hab tab sis mas kws kuv ca le xaav rua tej qab tej npua tej kws tsaj ntawd, tsi yog tas mej tua tuaj ces kuv tsi noj, kuv yeej noj ntaag tab sis sov caag kuv rhab rhab. Kuv ho xaav tau txawv txawv le nuav no yom. Nyob le kws tug puj hab tug lauv, ob tug puj qab hab lauv qab, ob tug tub, yog muab has tias ob tug tub ua txwj ua nkawm, ob tug tub sib paub sib caum, zoo le kws ob tug tub sib nyam sib hlub. Yus tsi paub tej tsaj ntawm lub sab yom, tab sis kuv paub tas lauv qab nyam tug puj qab twg mas lauv qab pheej lawv tug puj qab ntawd. Es yug tuab neeg yug ca le moog ntho nkaus nam puj qab lossis nam lauv qab ntawd coj lug, luag tseem xav xav ua neej los yug ca le xuas rag tib luag lub caij dlaab ntshaav txuag lawg, ca le tuag le na. Es yug ca le muaj qab ntawd tseev noj le lawm. Es pig kis nam puj qab sawv tsi pum lauv qab ntawd, nam puj qab yuav xaav le caag hab? Ntshe nwg nrhag qhov twg los ntshe tsi pum nam lauv qab ho nwg cav ncu ncu hab. Tab sis ncu tsi ntev peb tseem muab nam puj qab sau zog rov qaab lug hlais caij dlaab noj. Tej npua los sov yug, kuv mus saib puab tua npua mas kuv mas rhab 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 hab kuv ca le xaav has tas caag npua mas tsi paub le los. Puab muab lawv kag mus nkaag kag qhov kws luag yuav muab tua mas npua tseem tso zig, npua tseem i i aw aw, hab tseem lug na yug hab tej ub no. Kuv tig hlo lub sab kuv rov qaab xaav txug tas npua ni npua, caag koj tsi paub le, tuab plag ntshis no xwb puab twb yuav muab koj tua hlais na. Ua caag koj tsi paub quaj le? Yog kuv, kuv paub tas kuv yuav tuag le no puab yuav muab kuv hlais mas ntshe yug quaj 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 hab yug txhus caug thov cov kws yuav muab yug tua hov los ntshe kuv thov los thov hov, kawm aav los kawm aav hov yug, ntshe yug ca tsi pum qaab ua caag. Tab sis tej nam tsaj ntawd tsi paub lawm. Mus txug ncua qhov kuv saib mas puab tsi khe li na, puab xuas rag tib nkaag plawg, muab dlai kag rua sau ntshaav tsuag lawg xwb. Npua eh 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 no xwb ces npua ca tuag le. Hnub no kuv xaav qha pub rua peb txhua leej txhua tug has tas yog peb pluag tswv yim ca le thov tswv yim hov ntawm Vaajtswv. Peb tsi zoo le tej tsaj. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub tswv yim rua mej ib leeg muaj ib qho, es peb txhad le ua tau ntau yaam kws nyob rau lub nplaj teb hov no. Kuv mas kuv tsi muaj tswv yim yuav moog tua tsaj hav zoov, kuv tsi muaj tswv yim yuav ua vaaj ua tsev, kuv tsi muaj tswv yim ua dlaab ua tsi li. kuv muaj tswv yim qha nkaus xwb. Es peb cia li thov Vajtswv pub tswv yim pub rau peb na. Mej cov kws yog hnub no pluag txuj kev kws txom nyem, es koj cia li thov kom Vajtswv pub kom koj nplua nuj muaj nyaj txag siv. Koj tau thov me na. Yus tsis txhob rov qab tu sab rau yus tus kheej no, Vajtswv, cas kuv yuav pluag ua luaj nuav, kuv yuav txom nyem ua luaj nuav, yog koj tsis pum li. Koj cia li thov rau Vajtswv kom kuv muaj tswv yim mus khwv noj khwv haus, kom kuv muaj tswv yim mus khwv nyaj txag, es kom kuv tau nyaj coj los mus siv, paab tau rau kuv lub cuab lub yig. Kuv pum Hmoob tej zaaj movie mas ua li no xwb yom. Nam quas yawg mas nyob tom tsev, xyoob chob qhov ncauj pw ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub li xwb. Tab sis nam quas puj mas mus khwv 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 tshuav tuag li. Lug txug mas nam quas yawg fuam yeeb tuaj ces quas yawg mas taij quas puj rau kom cia li muab kws nim no nyaj rau nws mus yuav yeeb haus. Mas quas puj muab tsis tau mas tseem xuas quas puj, xuas paas lossis xuas qws ntaus quas puj hab quaj vwm loj vwm le. Ua caag yus tsis muaj lub tswv yim moog khwv mas? Koj tub muaj tswv yim haus yeeb ne, ua caag koj tsis muaj tswv yim moog khwv? Leej twg qha koj haus yeeb? Leej twg qha koj haus yeeb dlawb? Hnub no kuv xaav qha pub rau mej suav dlawg rau Vaajtswv pub rau peb muaj cov tswv yim hov no. Yog hnub no koj pluag rau txuj kev kws, lossis koj muaj no, yog koj muaj rau txuj kev kws txom nyem, koj cia li thov Vaajtswv kom koj muaj rau saab nqaj tawv, muaj rau saab nyaj txag, muaj rau saab tswv yim. Hnub no yog koj pluag kev hlub rau koj tsev tuab neeg, koj cia li thov Vaajtswv paab pub txuj kev hlub pub rau koj. Kws yog ib tug quas yawg paub hlub yug tug quas puj, yog ib tug quas puj kws paub hlub yug tug quas yawg, yog yug ua nam ua txiv yug paub hlub yug cov me nyuam hab cov me nyuam los kom paub hlub yug ua nam ua txiv, ua puj ua yawm. Mej yuav tau thov, mej pluag yaam twg mej yuav tau thov yaam ntawd. Thov Vaajtswv paab kom peb tau lub tswv yim hov ntawd coj lug moog paab peb tsev tuab neeg. Rau qhov 1 Yauhas tshooj 4 nqe 8 yeej qha tas Vaajtswv yog kev hlub. Yog hnub no koj xaav zoo mob zoo nkeeg, koj cia li thov Vaajtswv tsis tseg tsis tu. Koj taij, ua li kuv has, yuav nyam taij pes tsawg xyoo los xij peem, taij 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 moog txug qhov kws yug tau txais. Cas kuv has li no xwb, kuv tub qha rau mej ntau zag lawm tab sis mas muaj ib zag kuv mob kaug hnav, mob tag tag lauj, luag has tas yog tsis tau mob dlua kaug hnav xob rawm tuag. Ncu quas ntsoov ib hmo kaaj ntug quas lug kuv pw tsis tsaug zug li. Kawg has tas yug cia li xaav hlo tas tsis muaj hnav los kaav lam rhu taag nrho ncauj hnav ntawd seb zoo li cas. No los yug ho xaav tas tseem hluas hab, tsam ntsis tias tuaj tug nam cia li plab qhov ncauj has lug tsis meej hab. Ces nam xib fwb puab tas, koj puas nrug peb moog kws taj laj na? Kuv tas cas kuv nyob, kuv nyob, tab sis qhov kuv lub hom phaj ces kuv tas kuv yuav thov Vaajtswv, kuv yuav thov Vaajtswv pub rau kuv, kom kuv tug kaug hnav zoo. No ces thaum kws nam xib fwb puab lawm taag ces kuv cia li txhus caug hab kuv cia li quaj, kuv thov thov Vaajtswv, kuv yeej cia li kws nws no ua ywg toog hab kuv cia li thov thov rua tuab tug kaug hnav ntawd xwb. Es thov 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 es thaum kawg es xyov nws zoo nws thaum twg. Kuv le maam raag txug na, xyov nws tub zoo nws thaum twg los kuv tseem thov quas qee. Kuv cia li lug ua Vaajtswv tsaug tas Vaajtswv, peb ua neej nyob rua lub nplaj teb na, qhov kws peb qaug zug ces yog qhov kws peb tsis paub thov koj xwb. Peb tsis paub thov koj xwb os. Es yog peb paub thov koj tsis tseg tsis tu, peb muab peb lub sab npuab koj, peb yeej thov koj tag tag ces peb yeej yuav tsum tau txais nkaus xwb. Hnub no peb tsis txhob ua peb lub neej ywj faab ywj fwj. Yog hnub no koj xaav zoo mob koj cia li thov Vaajtswv paab. Koj qhov mob ntawd Vajtswv yuav pub ua koj zoo. Mathais tshooj 8 nqe 16 rau 17 nws has tas, thaum yuav tsaus ntuj muaj tuab neeg coj tej tuab neeg kws raug dlaab tuaj cuag Yexus. Yexus has tua lus xwb ces dlaab txawm tawm lawm. Hab Yexus khu tej tuab neeg kws muaj mob txhua tug zoo huv tuab si. Yexus ua le ntawd kuas muaj tau lawv le Yaxayas tug kws cev Vaajtswv lug tau qha tseg lawm has tas, nwg muab peb tej kev tsaug tshem, hab nwg ris peb tej kev mob kev nkeeg moog lawm. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, tug Tswv Yexus kws khu cov tuab neeg kws raug dlaab, yaav thaum u zoo le caag nwg tseem khu peb cov kws raug dlaab zoo taam sim nuav. Tug Tswv Yexus kws khu tej tuab neeg mob ua mob rua, tej tuab neeg dlig muag ceg tawv, tej tuab neeg kws tuag lawv sawv qhov tuag rov qaab lug. Nub nua Tswv Yexus lub fwj chim yeej tseem muaj nyob lug txug no le nuav. Peb txhad peb tsi ntseeg tas Tswv Yexus lub fwj chim thaum u hab nwg nuav tsi nyob le qub lawm. Tab sis nub nua kuv qha pub rua mej tas kuv ntseeg has tas kuv tuav Tswv Yexus lub npe, nwg yuav khu, nwg yuav paab kuv. Tab sis tej yaam le nuav se kuv yeej xaa pus has tas yog ib qho kws peb yuav tsum tig rov qaab lug moog has txug lossis xaav txug peb txuj kev ntseeg os. Tsi yog mej thov yaam ntawd tsi tau tes mej txawm ca le muab Vaajtswv tso tseg os. Vaajtswv paub kawg, Vaajtswv yuav pub yaam hov rua mej. Vaajtswv paub kawg. Peb ntshaw lug cuag Vaajtswv ntshe peb ntshaw qhov nyuas kws khu mob, peb ntshaw lug cuag Vaajtswv ntshe peb ntshaw qhov nyuas kws peb raug dlaab es thov Vaajtswv paab kuas ntab tau tug dlaab ntawd xwb tes peb tsum. Vim le nuav, peb txhad le tsi kaav ntev, peb txuj kev ntseeg los txhad le tsi kaav ntev. Ca kuv muab has le nuav, Tswv Dlim tshooj 15 nqe 26 tas, tug Tswv has rua puab tas, yog mej noog kuv lug hab ua lawv le kuv lub sab nyav, hab muab sab npuab kuv tej kev cai txhua nqai huv tuab si, kuv yuav tsi rau txim rua mej kuas muaj mob muaj nkeeg le kws kuv tso rua cov Iziv. Kuv yog tug Tswv, tug kws khu mej tej mob tej nkeeg. Ua ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, cov COVID-19 hov nuav ua rua peb coob leej ntau tug ca le tau taag sim neej. Nub nua kuv xaav qha pub rua mej tas Vaajtswv hlub peb kawg le. Vaajtswv txuj lug nuav qha tas, yog peb noog Vaajtswv lug hab ua lawv le Vaajtswv lub sab nyav, hab muab sab npuab Vaajtswv txuj kev cai txhua nqai huv tuab si, Vaajtswv yuav tshua tshem tej kaab mob tawm hov ntawm peb. Nub nua koj ua npaws, nub nua koj mob dluav, nub nua koj mob xub pwg, nub nua koj mob ib ce, koj mob qhov muag, koj mob qhov ntswg qhov ncauj, koj mob taub hau, mob hlwb, mob sab mob raum, mob ntsws, mob plaab mob nyuv, mob tuag teg tuag taw, mob kws nws nua ko taw vwm teg vwm, yuav nyam muaj mob ntshaav qaab zib ntshaav sab, yuav nyam muaj mob dlaab quas tsi nyob rua huv koj tug kheej los xij peem, ntawm Tswv Yexus lub npe, thov tshem peb tej kaab mob kev nkeeg kuas yuav yaaj yuav xaav. Lug hov ntawm peb txuj kev ntseeg os, lug hov ntawm peb txuj kev ntseeg Vaajtswv, thov Vaajtswv paab peb. Yaam kws peb txais lawm, ua kuas peb tug Vaajtswv tau koob meej. Thaum kws peb thov Vaajtswv peb tsi tau txais, ntshe yog zoo le nuav: ib, peb tsi muaj txuj kev ca sab rua Vaajtswv. Vaajtswv txuj lug yeej qha nyob rua Paaj Lug tshooj 3 nqai 5 rua nqai 6 tas, ca sab rua tug Tswv kuas kawg koj lub sab lub ntsws, tsi xob ca sab rua koj tej kev txawj kev ntse. Txhua yaam kws koj ua, koj yuav tsum ncu ntsoov tug Tswv, nwg txhaj yuav coj koj taug txuj kev kws tseeb. Peb ca sab rua peb tug Vaajtswv tag tag. Qhov kws peb tsi tau txais ntshe peb yeej tsi muaj txuj kev ca sab rua Vaajtswv. Qhov ob kws qhov kws peb tsi tau txais ntshe peb muaj lub sab xaav phem xaav qav. Yakaunpaus tshooj 4 nqai 3 yeej has tas, thaum mej thov mej tsi tau rua qhov mej lub sab phem Tej kws mej thov ntawd mej yuav coj moog siv lawv le mej lub sab nyam. Ces yog le ntawd Vaajtswv tsi pub. Nub nua kuv xaav nqha pub rua mej tas, yeej tseeb tag ntshe qhov kws peb tsi tau txais, peb muab tej kws Vaajtswv pub rua peb tsi coj lug qhuas peb tug Vaajtswv tab sis ua lawv le peb lub sab nyam, tej ntawd peb txhad le tsi tau txais. Qhov thib peb, yog caag Vaajtswv txhad le tsi teb peb? Ntshe peb ua tuab neeg ntsej muag ncaaj sab nkhaus. Mathais tshooj 6 nqai 5 tas, thaum mej thov Vaajtswv, mej tsi txhob ua le cov tuab neeg ntsej muag ncaaj sab nkhaus ua. Yug nyob tom tshwj, yug nyob tom kws Vaajtswv lub tuam tsev, mas yug ua yog nkaus le kws Vaajtswv ib tug me nyuam. Tab sis dlhau ntawm Vaajtswv lub tuam tsev, dlhau ntawm tug nrim kws tsi muaj cov ntseeg lawm, yug ua yug lub neej zoo le tuab neeg nplaj teb ua. Yug ua ntsej muag ncaaj sab nkhaus. Ib tsoom phooj ywg cov kws hlub tshua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, yog peb muaj lub neej zoo le nuav peb yuav tsi tau txais Vaajtswv txuj koob moov. Qhov plaub kws yog caag peb txhad le tsi tau txais, ntshe peb tsi leeg peb tej kev txhum. Peb tsi leeg peb tej kev txhum. Yakaunpaus tshooj 5 nqe 16 tas, mej ib leeg yuav tsum leeg kev txhum rua ib leeg, mej tej mob txhad le yuav zoo. Tej lug kws tug tuab neeg ncaaj nceeg thov Vaajtswv, tej lug ntawd muaj fwj chim heev. Kuv xaav kuas mej cov kws tseem muaj txwj nkawm, ntau zag qhov kws ntshe yug tug quas puj mob mob, tug quas puj tsi zoo, tug quas yawg mob mob, tug quas yawg tsi zoo. Mej ob nam txiv tsi lug tuav teg, es lug leeg mej tej kev txhum tas koj nam, ntshe yog qee lub sij hawm kuv tau ua le nuav tuam mom koj, kuv tau tshev koj, kuv tau muaj lub sab xaav tsi ncaaj rua koj, kuv tau ua tsi ncaaj rua koj, koj nam los koj yuav tau leeg has tas koj txiv, ntshe ntau lub sij hawm es kuv ua le nuav, es mej ib leeg quaj rua ib leeg, ib leeg leeg txuj kev txhum rua ib leeg. Mej cov me nyuam los tuab yaam, tsi has nam txiv rua me nyuam, tsi has yug tug kwv tug tij tug neej tug tsaav, yug ib pawg ntseeg ntshe koj ntxub kuv kuv ntxub koj. Txuj kev sib ntxub ntawd yug ca le muab npug twb yug tsi qha rua leej twg na. Yug lam moog tuab lub tshwj tab sis yug lub sab yeej xaav hlo tas, mej yuav nyam ua tuag los kuv yeej nyob kuv zoo le nuav. Yug ca le chim, tes qhov kws koj chim ntawd tub zoo le tug sau kws nyob rua huv koj, yeej tsi tawm hlo le na, es koj moog thov Vaajtswv yuav caag tau txais lawm. Koj tub muaj lub sab cib nyeej lwm leej lwm tug, koj tub muaj lub sab kws ntxub lwm tug. Tej yaam no koj yuav caag tau txais? Nub nua kuv xaav nqha pub rua mej tas Vaajtswv txuj lug yeej nqha tas peb cov ntseeg, peb yuav tsum ua lub neej tsi qaug zug. Qhov ib kws peb kawm nuav yog peb tig rov qaab lug thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu, peb lug taij Vaajtswv tsi tseg tsi tu. Yog Vaajtswv txuj lug yeej qha le nuav ne, mej thov mej txhad le yuav tau no. Peb thov Vaajtswv, thov Vaajtswv pub rua peb, thov Vaajtswv zaam peb lub txim. Kuv ntseeg tas peb tug Vaajtswv tsi yog Vaajtswv dlog dlig, hab peb tug Vaajtswv ca le tsi yog ib tug Vaajtswv kws tsi muaj qaab hau. Peb tug Vaajtswv muaj qaab hau, peb tug Vaajtswv yeej hlub peb. Es thov Vaajtswv paab peb kuas peb ua tau lub neej, peb ncu ntsoov txawm yog koj yuav nyob thaaj chaw twg, koj yuav nyob qhov twg los xij peem, tej zag lub sij hawm nuav koj qaug qaug zug rua txuj kev pe hawm Vaajtswv, koj qaug zug rua txuj kev ntseeg, koj tsi xaav moog hu nkauj, koj tsi xaav moog pe hawm Vaajtswv, koj tsi xaav ua Vaajtswv tej dlej tej num. Yog lub sij hawm kws muaj muaj mob hab mas yug tau tau zoo nyob. Yog tsi taag le ntawd xwb, mej cov kws nyob rua saab Los Tsuas teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, kws mej tau has tuaj tas xwb pwg naj hnub nuav ces peb qaug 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 zug, peb tub tsi nyeem Vaajtswv txuj lug, peb tub tsi thov Vaajtswv, peb ca le tub tsi moog pe hawm Vaajtswv le lawm hab. Ntawm Tswv Yexus lub npe nub nua ca le qoj koj tej pob txha, qoj koj tej ceg tej npaab, sawv ntawm koj lub chaw ko ca le moog pe hawm tug Tswv. Ncu ntsoov thov Vaajtswv tsi tseg tsi tu, koj txhad le yuav tsi qaug zug. Koj tsis txhob ca dlaab Ntxwg Nyoog muab koj tsuav, muab koj tsuav koj tej qej txha no cia li qoj tsis tau, cia li pw dlaab quas luam zoo li tus tuab neeg tuag tes tuag taw. Kuv tsis kam ua li ntawd. Hnub kuv raug cov mob ntawd, kuv has rau kuv tus Vaajtswv tas kuv yuav sawv xwb xwb li. Kuv lub ntsws nuav yuav tsum rov qaab muaj zug tuaj lug ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Kuv yuav sawv. Zoo nkaus li ib tug kws muab kuv tsuav mas kuv lub cev no mas zoo li ntsoog taag nrho. Kuv sawv tau sau txaaj lug los kuv quaj ib pluag, kuv moog rau tom hoob nab los kuv quaj ib pluag. Kuv yuav lug mob ib khob dlej los miv nyuas pw xaab sau taag lawm. Nqhe, kuv nqhe dlej na yog qhuav sab qhuav qhawv, qhov ncauj qhuav taag. Kuv xaav hlo tas, kuv nov tas muaj ob peb tug puab ca le moog ntsag qhov tu lawm. Ntshe kuv yuav yog tug ntawd. Kuv muaj lub sab xaav lawm hos. Tab sis tuaj lub sij hawm kuv xaav li ntawd kuv tas ntawm Tswv Yexus lub npe, kuv ca le sawv khov kho ntawm Tswv Yexus lub npe. Tej mob kws nyob rau huv kuv hov ntawm nuav kuv ca le yaaj lug hov ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Es kuv rov qaab muaj zug tuaj. Qhov kws kuv nthe no yog kuv nthe qhov kws kuv ua Vaajtswv tsaug kws tus dlaab Ntxwg Nyoog tawm tsaam kuv lug ntawm tej kev mob kev nkeeg, tawm tsaam kuv lug ntawm tej kev tsaug muag. Kuv tuav Tswv Yexus lub npe, kuv qha muab pub rau mej suav qhov dlawg tas kuv muaj yeej lug hov ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Nub nua koj tsis txhob qaug zug, ca le thov Vaajtswv tsis tseg tsis tu. Ua neeg peb le maam kawm txug tas peb yuav tsum nrhav peb txhaj yuav ntsib, hab peb yuav tsum khob Vaajtswv txhaj le yuav qheb qhov rooj pub rau peb. Es thov Vaajtswv hlub peb, txhawb peb suav dlawg tu dlaag tu zug, rau sab ntseeg Vaajtswv, txawm yog koj hab koj tsev tuab neeg xwb los yeej meem rau sab coj puab lug moog nyob ua ke thov Vaajtswv. Kuv qha pub rau mej tas txawm yog pawg ntseeg muaj tsib rau yim kaum tawm yim, ua Vaajtswv tsaug kws peb tseem muaj tsib rau yim kaum tawm yim, es yog Vaajtswv lub cev lug nyob ua ib ke. Nim no kuv thov txim ntau hab tab sis pawg ntseeg luj luj, tsis yog tas kuv tsis nyam, thaum ub mas kuv xaav tsim ib pawg ntseeg kuv luj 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 luj, rau qhov kuv yog ib tug tuab neeg kws has lug nrov, hab kuv yog ib tug xib fwb kws kuv xaav tas thov Vaajtswv paab kom kuv ua tau ib pawg ntseeg luj luj. Tab sis kuv lug Denver, kuv lug coj peb rau xyaa yim kws lug kawm Vaajtswv txuj lug ua ke tau rau xyaa xyoo. Peb suav dlawg noj ua ke, moog ua ke, quaj ua ke, luag ua ke. Txawm yog muaj dlaab tsi los suav dlawg ca le sib qha sab. Koj lub neej twb yuav puag los koj ca le lug qha tas thov Vaajtswv paab pub rau kuv, kuv lub neej zoo le nuav lawm, thov txim ntau. Es peb suav dlawg sim puag xwb pwg, peb sib paab, peb nyob ze rau ntawm peb tus Vaajtswv. Ntawd yog kuv paab care group. Tau ob lub lim tam dlhau lug nuav kuv tus npawg kws nyob rau kuv paab care group ca le mob COVID 19 nuav, nwg ca le tso peb suav dlawg tseg. Tab sis kuv paub has tas Vaajtswv muaj hom phaj pub rau peb kev ua neej nyob rau nplaj teb no. Es thov Vaajtswv paab peb kuas peb suav dlawg ntsib kev kaaj sab noj qaab nyob zoo. Koj pawg ntseeg muaj pes tsawg yim los koj ca le ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv sim txhawb zug, thov Vaajtswv sim paab. Mej tsis muaj tswv yim los thov Vaajtswv paab kuas mej muaj tswv yim. Ib leeg coj tau ib leeg, ib leeg txhawb tau ib leeg. Mej yuav nyam muaj ntau ntau los thov Vaajtswv paab peb kuas peb ua tau Tswv Yexus lub cev, peb tsis txhob muab Tswv Yexus lub cev dlua rau qhov ub qhov no. Thov Vaajtswv paab pub rau mej tug xib fwb, thov Vaajtswv paab pub rau mej cov thawj coj, thov Vaajtswv paab pub rau peb cov tswv cuab suav qhov dlawg, kuas peb suav dlawg tuaj zug npho, txhob qaug zug rau Vaajtswv sab, ua tau Vaajtswv tej hle tej num. Es ua Vaajtswv tsaug kws nub nua peb tau lug kawm Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa. Thov Vaajtswv tsom kwm coj nrug peb suav qhov dlawg lub neej, ncu qaab ntsoov paab sia suab cawm dlim pub rau lwm leej lwm tug. Es thov Vaajtswv paab rau peb txhua tug kuas kawm Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa no yuav muaj qaab haus pub rau peb lub neej. Nub nua peb kawm Vaajtswv txuj lug lug xaus le nuav. Ncu qaab ntsoov Yog ib plag nuav mej cov kws nyob rau saab Los Tsuas teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Maaj teb, mej ho yuav moog pe hawm Vaajtswv los thov Vaajtswv txhawb mej sawv dlawg tub dlaag tub zug. Leej twg tuaj ze rau peb zej peb zog tab tom kws ncaaj rau peb kev pe hawm Vaajtswv los tuaj nrug peb koom kev pe hawm Vaajtswv ua ib ke. Thov txim ntau tab sis lub lim tam hov ntawm nuav kuv pawg ntseeg pig kig xwb ces ntsuav ntsia nuav yuav lug naag. No ces peb ua nyob sab nrau ces peb cov khab kws suab ntxhe na yom ntub naag tsis tau hab. No ces tsam ntsis ces muaj teeb meem no ces peb txav txim sab muab peb pawg ntseeg kev pe hawm Vaajtswv cancel lossis tso pig kig kws peb tsis muaj, tab sis kuv yuav qha nyob rau huv live pub rau peb cov tswv cuab sawv dlawg. Tab sis peb cov kws ho tuaj ncaaj rau cov pawg ntseeg kws muaj kev pe hawm Vaajtswv los peb zoo sab thov txais mej txhua leej txhua tug, es ncu qaab ntsoov rau peb cov ntseeg sawv dlawg, mob ib tug ces mob txhua tug. Peb zoo sab kaaj sab ib tug ces peb kaaj sab rau txhua txhua tug. Es thov Vaajtswv txhawb mej sawv dlawg tug dlaag tug zug hab pub kev noj qaab nyob zoo pub rau mej sawv dlawg. Es ncu qaab ntsoov ntawm tug Tswv Yexus hlub mej sawv dlawg kawg nkaus le. Xib Num Nyaj los hlub mej sawv dlawg tuab yam nkaus hab. Es yog le ntawd ua Vaajtswv tsaug, hab peb yuav thov Vaajtswv thaum xaus nuav. Es muaj dlaab tsi no ces kuv le maam has pub rau peb sawv dlawg thaum xaus. Peb koom sab peb thov Vaajtswv peb lug ua ke. Tug Tswv Yexus, peb txaav lug cuag koj rau lub sij hawm nuav. Peb ua koj tsaug rau koj txuj lug kws peb yuav ua peb lub neej tsis qaug zug, vim peb muaj koj, koj txuj lug yeej qha tas yog peb thov koj tsis tseg tsis tu, koj yuav pub rau peb xwb xwb le. Peb yuav nyam thov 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 moog txug nub kws peb nyob ntawm koj lub xub ndlag los peb yuav ua ib sab thov. Peb yuav nrug koj tag tag, thov koj paab peb kom peb txawj ca sab rau koj, thov koj paab peb kom peb txawj ua lub neej ncaaj nceeg pub rau koj tag tag. Es tug Tswv, txawm yog peb lub neej qaug zug peb tau has tawm hab peb tau seev tawm, ua rau dlaab Ntxwg Nyoog mas luag luag kaug nav luv taag los nyoog thov tuav Tswv Yexus lub npe lug ntab tug dlaab kws luag ntawd, ntab tug dlaab kws ua rau peb sawv dlawg tsaug muag. Es peb tsis xaav ua koj teg dlej teg num, peb tsis xaav pe hawm koj, peb tsis xaav hu nkauj qhuas koj, peb tsis xaav ua koj teg dlej teg num ib qho luaj ntiv luaj rau. Nyoog thov tuav Tswv Yexus lub npe ntab tug dlaab nuav kuas ca le tuag moog, ntab tug dlaab nuav kuas ca le luv ceg dlig muag tsis muaj zug. Thov koj muab tug dlaab nuav kaw rau tom qhov chaw tsaus ntuj nti moog txug nub kws lub rooj txav txim thaum kawg. Ua tug Tswv, yog tau tas peb cov nuav muaj leej twg muaj mob muaj nkeeg, muaj kev txhawj xeeb, nyoog thov tuav Tswv Yexus lub npe txhawb puab sawv dlawg tug dlaag tug zug, paab kuas puab sawv dlawg tau txais koj lub hwj chim. Thov koj tsis xob ca tej kev sim sab lug sim peb moog txug qhov kws peb ca le tiv tsis taug peb tso koj tseg. Koj paub peb lub sab kawg, koj paub tas peb txuj kev ntseeg moog txug txij twg. Nyoog thov koj xob sim peb moog txug qhov kws peb tiv tsis taug. Tab sis nub nuav koj paub tas peb txuj kev ntseeg luaj le caag. Thov koj paab kuas peb tau txais koj lub hwj chim. Yaam kws peb thov lawm, peb ntseeg tas koj yog peb tug Vaajtswv. Peb thov mov koj yeej tsis pub naab pub rau peb. Yog nub nuav kuv ntseeg tau tas peb thov yaam twg koj yuav pub yaam ntawd pub rau peb. Es nyoog thov muab cov ntseeg sawv dlawg thoob plawg rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, tug kws muaj kev mob kev nkeeg, raug dlaab Ntxwg Nyoog lub hwj chim, kaav zoo le caag los nyoog thov tuav Tswv Yexus lub npe lug txhawb puab, lug paab puab, lug cawm puab. Nyoog txhaj thov muab peb ib tsoom tswv cuab sawv dlawg, cov ntseeg sawv dlawg lub neej txuj sa fij cog ntawm Tswv Yexus lub koob lub npe kws zoo. Amees. Es thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rau mej txhua leej txhua tug hab ca sab ntsoov has tas yog Tswv Yexus tsis tau nqeg rov qaab lug peb tseem yuav sib ntsib hab kawm Vaajtswv tej lug kws cawm tau tuab neeg txuj sa ua ke. Es ua le kws kuv tub qha pub rau mej lawm, paab share suab cawm dlim pub rau leej lwm tug. Yog koj moog rau thaaj chaw twg, lub teb lub chaw twg, tuav Tswv Yexus lub npe foom koob moov rau thaaj chaw ntawd. Txawm yog lwm tsaav tuab neeg los thov Vaajtswv hlub puab, peb Moob los thov Vaajtswv hlub puab, hlub peb Moob. Tsuas yog Moob es Moob txhaj tsis paub hlub Moob. Moob es le kws nub kuv has rau mej, cov kws tsis ntseeg tuaj ncaws rooj ncaws tog ntaus cov tswv cuab cov ntseeg sawv dlawg, es tseem khav has tas leej twg muab lub hwj chim ntawd rau puab tuaj nyob le ntawd, mas tus twg nim ua tau tej tsev khov khwb kho zoo le nuav, mas puab nim muab tej vaaj tej tsev qoj. Tsuas yog Moob es txhaj le tsis paub hlub Moob. Nuav kuv tu sab kawg, tab sis thov Vaajtswv paab puab. Thov Vajtswv ntxeev puab lub sab, kom puab tig rov qab los moog paub Vajtswv. Peb yuav ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd, mej cov kws ho pw mo nuav los thov Vajtswv paab kom peb sawv dlawg pw kaaj pw huv. Cov kws yuav moog pe hawm Vajtswv taag kis sawv ntxuv nuav hab tseem taab tom pe hawm Vajtswv los thov kom txhua yaam peb cov xib fwb, cov thawj coj, cov tswv cuab sawv dlawg ua tau hum lawv Vajtswv lub sab nyab. Es peb sawv dlawg sib ntsib dlua, thov Vajtswv coj nrug peb sawv dlawg lub neej txuj kev khwv noj khwv haus lub lim tas kws yuav lug ntawm nuav. Ua Vajtswv lug tsaug.